Oke, selamat sore ya teman-teman, sahabat SB7 Mata. Ketemu lagi di channel saya, channel kesehatan, unik dan juga azan. Nah, kali ini saya akan jelaskan sirup untuk batuk dan demam. Kalau sebelumnya itu ada sirup Remacolin ya untuk pilek dan demam. Nah, ini untuk batuk dan demam. Ini dia sirupnya. Pacdin Cook sirup. Saya bacakan kandungannya dulu. Dia mengandung paracetamol, guaifenesin dan juga chlorpheniramine atau CTM ya. Nah, ini untuk dosisnya dari anak-anak usia 2-6 tahun 3 kali sehari, itu 1 sendok takar. Kemudian untuk anak-anak 6-12 tahun itu 2 sendok takar ya, sama minumnya 3 kali sehari. Nah, ini sirup ini mempunyai itu 60 ml. Kemudian dia dikemas dengan botol beling ya, kaca ya. Sebelumnya memang dikemas dengan botol plastik, tapi ini sudah berubah jadi botol beling. Dia sirup ini tidak dibeli sendok, jadi silakan bisa minta ke karyawan apotek atau toko obat tempat Anda membelinya. Minta saja sendok takar bilang. Nah, harganya ini masih sangat murah ya, dan masih sangat terjangkau bagi di semua kalangan, karena harganya hanya berkisar 6 ribuan, artinya masih di bawah 10 ribu. Nah, kemudian sirup ini juga salah satu sirup yang paling dicari oleh konsumen-konsumen kami di kota saya ya, kota Batu Raja. Banyak yang mencari sirup-sirup ini bila anak batuk dan juga demam, karena memang sirup ini terbukti efektif ya mengatasi batuk dan demam. Tapi kalau memang anak Anda sudah pernah atau biasa memakai dosis yang atau obat yang lebih tinggi dari ini, nah itu biasanya sangat berpengaruh ya. Jadi dia tidak mempan, karena sama seperti kita mengkonsumsi obat yang forte atau dosis tinggi. Nah, kemudian kita ubah mau ke dosis yang lebih rendah. Nah, itu kebanyakan tidak cocok dan tidak ada reaksinya bila minum dosis yang rendah. Nah, jadi teman-teman jangan lupa sirup ini juga bisa didapatkan di toko obat dan apotek-apotek terdekat di daerah kalian ya. Karena sirup ini di setiap toko obat atau apotek itu pasti ada, dan harganya juga sangat murah ya. Nah, oke teman-teman, untuk yang belum subscribe dulu, kemudian aktifkan loncengnya, dan tetap bantu channel ini terus berkembang dengan mereviewnya tiap ada notifikasi, jadi kalian tidak tertinggal informasi-informasi seputar kesehatan, unik dan juga azan dari channel saya. Dan ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Cintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Salam SB7 Mata. Dah.